Madam, eh, ŋkɔ nye nye Banti GH to Volta Festival dɔwɔƒea me. Ata yɔ wò ŋkɔ na mi ɖe. Meɖekui, nye ŋkɔe nye Makafui, metso Keta Fiagodzi. Wow, sister Makafui. Yo, ke eh, health work yi ke wode ɖe eh, ekpɔ gome le ema? Meɖekui, mekpɔ gome le eme. Nusianu yi dzi nyuie. Yo, ta eh, leke wòkɔ yi? Oh, ale ya ke míezɔ tso Jubilee va se ɖe Aborigina, eh, nusianu zɔ ɖe ɖoɖo nu nyuie. Lãmesẽ, everything is going on well. Yo, eh, mekpɔ be la ebla ebla ɖe azã ŋu menya vi kura. Menya vi o, enue dzi ma menye vi o. Nɔviwo katã le aƒe mea, míekpɔ kpã ɖe ko. Ne eva fifi le fia, enjoy gase vivi. Menye nya vi o. Ta meɖe kuku aƒemetɔwo katã, we should come. Mía enjoy, míaɖu azã, míase vivi. Yo aƒemetɔ wobe miava lɔ, miame yi ke le aƒema enu le mia ŋutɔ ta miaɖe abla ne miava. Yo ke e eƒe ya me tɔ kple eƒe yi ke va yi me tɔ ɖe kpɔ gome le ya hã ma? Meɖekui eƒe mi me tɔ mekpɔ gome le eme gake problem vi aɖe le ŋue nye be eƒe mi me tɔa population a sugbɔ wu eƒe ya me tɔ. Ta fifi le fia mía nɔviwo le aƒemea nusianu dzi yim fifi le mi kpɔ kpam they should come. Ne míase vivi. Le woƒe nukpɔkpɔ nu ɖe, nu ka gbɔ èsu be yeatso ta be eƒea me ƒe population mate ŋu ade eƒe yi ke va yi me tɔ nu o? Meɖeku nyuie, mekpɔ be kuxi aɖe va yi koe nye tsaƒua ƒe fuɖeɖe na ame ta. Aleke tsaƒua fu ɖem na mí, etsia fu ɖem na mía, menya be itae ame geɖe meva o. Ahan. Yo, ke eyi ke tsiaƒua va ɖe fu na mí ke nye dzɔgbevɔ̃e yi ke dzɔ ɖe mia dzia, Nya kae le asiwò agblɔ na mía ƒe tatɔ? Meɖe koe nya yi ko magblɔ na mie nye be míhiã ne miaƒe kpekpeɖeŋu ɖe tsaƒua ta. Maybe sea defense it will be okay for us. Ne tsaƒua be fafa le mɔa dzi, emɔa dzi ta. Maybe ne wò sea defense koa, ke fia wòtɔ ɖo koa maybe etɔ ge ɖe afi ma godzi. Sister Makafui, akpe be woaƒo nu kple Volta Festival egbea. Meɖekui o, akpe ne miawo hã. O, ŋkekea me nenyo. Nɔ nyo ne mia katã. Meɖekui aƒemetɔ mi do go miase vivie. Bye bye. Street carnival le dzi le post office. Aha. Street Okay. carnival le dzi le post office. Mi do go miase vivi. Mia nɔvi Laruso egbɔna mi se vivi. Ame yiwo ke mekpɔ gome le mo Chief One miava miva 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 mia surprise mi. Meɖekui o, akpe ne mia katã. Akpe na wò hã. Bye bye. Bye.